Twakwakiira omureebi wa KR Media News Center. Amaziina ndi Nimusiima Daisy haza eriizooba ndi omugyenyi, ndi omugyenyi, ndeeba gye onyetegyereze ndi omugyenyi, ndi omu bakita mbwenu nikyo ndikugyezaho kukumanyisa. Naataayaayira omukuru His Excellency Valley Music. Niimanya nimumumanya, you've heard of him, abamwe Obumwe nimuhurira music maybe timukumanya muntu kwonka eriizooba namubareetera namubitsya omu maisho. Aine ebyeshongoro bingi munonga. Ninkunda akeshongoro ka kakye ako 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 niko ndikusingayo kukunda. Kwonka eriizooba niinyenda abanze agambe naitwe atugambire ekirikugyenda omu maisho oweye, natambuza ata oburamu, ari ata for now. Should we expect music ninga abyami ebintu akabirugaho ari omuku Kwonka eriizooba niinyenda abanze atutemetemere ebintu nibitambura bata. Plan ya 2025 eriyo neehwaho, so nitwetaaga hit kuruga owa His Excellency Valley Music. Twakwakiira omukuru taata, otugambire amaziina gaawe then tweyongyereyo. Hati iwe nonyakiira ota kandi wagira ngu wantayayira? Kandi tori aha show yangye? Manya nakuhositinga. Nomanyisa ku okutayaaya oiha entebe? Entebe yo nibagimpa kwonka naataayaaya omu nju yaawe kwonka kandi. Naakwakiira. Kare sebo niinye naakira amazima. Noogamba ki omwishiki wangye? Ndiyo tinyine nshonga. Naashemererwa kuba aha KR Media ogundi omurundi. Mazima naitwe twashemererwa okukureeba. Glad. So hatiiya niinyenda tubuuze, tubuuze, tambura naanye tubuuze ebibuuzo byaitu kandi batuhe ansa. Tinkwenda tugume nitwebuuriza okwe ogume nooyebuuza kwonka Vale Music arahi? Waareeba? Eriizooba naamukuhitsyaho niinyenda tubanze tumubuuze. Ekibuuzo kyaitu namba emwe, Vale Music, nyowe nyowe ndeebire vidiyo. Ndebire video nagira nti bishi Vale Vale na na Ray G kandi eh bagaruka babonga banza otuterereze aho tubanze tumanye kwonka nyowe video ngirebire so banza otu relationship netambura eta eriho ninga? Ekirungi wakozesa akagambo relationship nibuba buri obuzaare ti bunywani ti friendship eh. Eeh ninga tinkumanya gye rujungu so ahabw'enki nagira nti ekirungi because omu actual sense Regi nyine nawe obuzaare yes however baingi baba batarikukimanya. Ako nanye nantakukamanya. Kwonka nantakwenzire still ngu bakamanye munonga. Kandi titwakakwihamu. Kwonka ngira twine obuzaare, twine obuzaare omukazi wa wa Ray ni murumuna wa maawe. Muko muko? No oriya naaba ari uncle, nashwera aunt. Wakakyenga? Yes. Hatiiya so Banza otereeze gye akantu ako. Nyowe nkareeba vidiyo naareeba mwabonga, naareeba mwayeteera obuhama, naareeba mwasheka, so niinyenda kumanya my curiosity is still too high, banza onshuumyeho kakye ahansi. Noobaasa kuba just nibwo waabandize kukireeba kwonka kyabaire kitwireho. Oh, kare kanteekateeke ngu naimwe nikwo mutwire nimukireeba ahabw'okuba nyowe naanye kibaire kyandenga. So reka tukubuuzeyo ekindi ekibuuzo. Concert ya Omega iwe okagireeba ota? I believe okaba oriyo. Nyowe ahabw'enki otaragiireyo? Ndi omwegi. N'okubuuza abeegi bataahi baawe. Nze kubuuza abeegi? Kare still reka tutambure tuze aha kindi obanze otugambire Wadde wanga kutugarukamu kiriya kwonka at least tugambire ku otarapafomingire shi aha show kandi mbwenu ekyo nakyo kitwime. Kwonka nkandiyo. Yes. Wagira ngu okandeeba na Ray back stage aha show ya Omega. Ekirikumanyisa nkankozire ki? Haza aka kankarabyeho kaze omu industry na n'abeshongozi na n'aba you know ba stakeholders boona. Okagira omweshongozi mutaahi waawe tikirikumanyisa kuza kurwanira stage. Yes tikirikumanyisa kuza kuza kuteganisa programs n'ebindi nk'ebindi because nyowe aha program nkaba ndiho aha list so list mwena mukagireeba Regi akaba atariho ku naakuba naamwimukiire you see so it's not about okuza kurwanira stage n'ebindi nk'ebyo. Wahagira omuntu nozayo oshashura za tickets, oza aha press conference, ogura za tables, orepresentinga, bakushaba obuhagizi bwabo okweshongora baaba baine akasente bakakuhereza baaba batakiine still nabwe nobaasa kubahagira omu ngyeri nk'egyo. Yeah. Wanteera challenge ya mindset. Nari nkushobora kugira nyowe nka ntakwenda nyowe konka that was a good one. Okay, so ekindi eki oraabe nootutangaazamu, ebi ebiro nitureeba nookora double music, nooteera ekyeshongoro kiba kitakamazire bwire tunagamu akandi. Niinyenda kumanya plan ki ka Twine competition. Psychologically, omu music industry ya Uganda yoona, Western Uganda nitugireeba, abaingi nibagireebera second team. Kugira ngu first team eriho almost Abaganda bonka. Okakyenga? Kugira ngu waaza kuza kuba ow'amaani munonga you have to beat Chameleone. N'ekintu kikushazana munonga kushanga omu Western Uganda nibamanya abeshongozi bakye munonga kwonka Fresh Daddy bakumumanya Arua. Nikishwazana. So akakodyo kari nkahi? N'omukuworkinga hard, kuteera endongo nyingi, ku multiplyinga, kureeta abeshongozi abandi, yes, kuba active. Ninkora ebyeshongoro bingi nk'oku waabuuza. Oyizire aho okozire collabo yaawe na Pallaso. Okatrendinga like literally nyowe nka ntakukumanya, but I knew you because of that. I got to know you because of that. So nitwenda kumanya ngire ngu okagarukamu kakye enyima nshonga za fame ninga you just decided to play it low? Tinakukinga. Tinakukinga. There's a time obu wabiire otrendingire like all Wagira ngu ukamanya ahabw'ekyo. Yes, like the song, yeah, niyo yabandize ku personally niyo nikyo kyeshonga kinabandize kukumanyiraho eyi wakozire collabo na Pallaso, yeah, but by that time you were a little bit high mu nshonga za trending, yeah, but recently nitureeba tokikanya munonga nka buriya. So my question is, okagarukaho enyima ninga you decided to come cool down? Hati iwe waabire nondeeba, ahu waabire nondeebera omu position ei waabire oyemereiremu, wowe otakindeeba, nikiba kitakumanyisa ngu nkagaruka enyima. Nimba maybe nimba narabireho ahu ori. Nagira omu maisho hariho ahu otakundeeba still. Oba wakakyenga? So tindagarukire enyima wabura nkaraba ahu waabire orikundeebera. Watugarukamu gye. Obwire obwingi twara omuyimbi tutakimureeba ninga nitwe tukadivertinga tukaza abandi tuteekateeka ngu ogwo akagwa, yeah. I knew you wanted to say something like that. Konka hati shi ningwanta nyine ebyeshongoro nka nkwine omunita, ningwanta ekyeshongoro kya mama kiri kyo kikusinga kutrendinga, ningwanta. How would you say something like that? Social media in-laws nikwe turi batyo, konka nooza kutwemera. Nikusinga kutrendinga almost. Iroko buza aba social media bagambire. Aha, kale then tuza kwenda kumanya to should we expect collaborations with fellow Westerners ninga to expecting ez'omu Central zonka? Konka already ziriho ez'aba fellow Westerners. No, we want more. You want more. Oh, of course. Nkoku nabe nabagambire, ebintu byona ebiri omu nsi Ruhanga naba abiineho ideas. Nanamanya when, how, what. So hati nyowe tinkubaasa kudetermininga ekya nyencakare ninga shi ku, kuguessinga niki ekiraabeho nyencakare. Yes, omuntu naasa kuguessinga nk'omuntu, konka tokaba 100% sure aha kirikuza kubaho nyencakare. But Ruhanga na nakimanyaho. So I'm very sure as long as abeshongozi bakiriho na n'abasya na n'abakuru abatwireho na n'aba as long as bakiriho tuza kukora endongo, niyo business yaitu. Kale okuruga omu Uganda, reka turengeho kakye, tuzeho kakye omu maisho. Nimanya nooba oine omweshongozi waawe otari mu Uganda oba okureeba okagira oti, "Konka if bampa engoma nkagisitamaho gye na n'ogwo omuntu, this song would be a banger." Wareeba? So nyenda otugambire n'omuntu ki ogu okusitama okagira oti, "If I collaborate my voice with this ones, nituza ku Oh, sorry. Akafa. Lucky Dube. He was your favorite? Not just a favorite, kandi niinyenda collabo nawe. Kwonka akafa just ntaka, you know. So he got no replacements? Tinkagireebire. Of course niiwe nookimanya ngu he's still leading reggae Africa. Yeah, I know, kwonka omuntu yaarugaho you look for someone else to replace. N'omu Uganda still akafa radio ntakakozire nawe. Nyowe nyine ekizibu ekyo manya ky'okureebera tindi shaken. Eh, strong poles zangye zoona zikafa so naaba nka replacement. Yes. Okay, ogwo yaaba ari Valley Music. Mwamwehurira yaabagambira collaborations are coming, music is coming, buri kimwe kiri on point. He is still trending, he's still bringing music, he is still the His Excellency wareeba of Western Uganda music. Wakyenga ekintu nk'ekyo, nasigara ndi Daisy Watts ahari KR Media News Center. It's your time. Eh, wagira ngu omu bwire obu kwonka wayebwa ngu n'omu bwire obuhwireho still twazimire. Nanakugambiire okatrendinga twakureeba munonga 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 then washaka owa hatiiya ogarukire wa okagamba noshusha ori aha kukora graph. Hati ku wagira aheeru waija omu Uganda data wifi yaabaho wareeba ngu ngwire otakindeeba. Wifi wifi ekagisiga aheeru hati nahika omu Uganda byaba eby'okugura data nashoberwa. You see? Notakindeeba. Kare hati okay nibwo bwire bwawe reka tuku enjoyinge nk'oku ori then otugambire ekintu ky'egaari eki. Egaari egaari z'abantu ninzitiina abantu muba mwine egaari nobugana omuntu nakurubata kwonka oronda n'ahu oratandikira kumukwata wakuburira kandi taine egaari. Um, um, nomanya ngu nyowe ndi deep thinker, ninkunda kuteekateeka munonga. Hati ku okugamba egaari, nyowe nk'omuntu mbanza nfuna ekishushani ky'egaari, a bicycle, before anything else. Yes, hati ndeeba mbwenu ori nk'arikugira ngu omu beshongozi abandi nyowe nintambura n'egaari abandi baine amamotoka abandi baine za aeroplane. You never know nibaasa kuba nakureebera aha kagaari. No, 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 I hate that. I move with my guys, my brothers and sisters. Eh, tinkutambura na bicycle. Kandi in fact nitutambura n'omu motoka. Hariho n'obu tukugyenda omu train, hariho n'obu tukugyendera omu nyonyi. Kwonka nituba turi brothers and sisters. Ti gaari, itwe titwine gaari. So iwe iwe toine gaari bya simanya oriya ni bodyguard oriya you know oriya twamubugana just yatujoininga oriya just ni, ni, ni die hard they are your people like close people. I just have a team. Yes. Yes. Ako nakakyenga nyowe mbaire nimanya ngu nomanya ab'omu central abaingi niba nayine egaari but n'abantu atakubamanya oshanga nibagira eh egaari ya nanka ekateera ekateera nanka but tibakumanya tibakumanya nawe kenyine bamubuuza noha owateire omuntu takumumanya. Omu central bo mbe nabagambire mubarugeho. Tikubaasa kubarugaho. Byona ebyabo ebi babaire kukora bikahwa. Nanagambire ngu batureebere aha second team haza turiyo nituza aha first team. Tubareebe. Hati bariya mubanze mubarekye. Bo mubarekye ebi murikureeba ebi bariyo nibakora eby'okurwana kuyomba biki nibyo biine kukora ebindi bikahwayo. Yes. Mbwenu hati tufokasinge ahari imwe nimwe nimwe mwine omupiira. Akakodyo kari omu beshongozi iwe ab'okura omu Western Uganda. Radio akagira ati bago bagurina mbwenu tu tube nimwe abu twafeeraho. That's true. Nabwe tikiine nshonga. So Noshutama ahansi okwate akacumu ogira oti reka mpandiike eki ekyeshongoro ninga nooba obyami line ekwija omu mutwe ogira oti reka ngihandiike haije endiijo the following day ninga you sit down you concentrate ofune egiraasi yaawe y'amaizi oguma nohandiika orikunywa atwizi hariya. Ah, ninza omu studio ntakumanya eki nkuza kweshongora. Eh, oyemerera omu studio then words start flowing. I'm talented naturally. I feel you. so tariho bya writer tariho bya nanka yampandikira tariho bya sagaza nanka akanyibira oruyimba nkamuhandikira yanyima sente ebyo tibirimu. Shana bashara okumbeerera nk'oku waaba okwaburiire. Haza we have we have few people abakubaasa ku kwehandikira oruyimba akaza omu studio akahandika oruyimba they are very few. Musicians bari omu classes ishatu. Tineho abeshongo boona n'abeshongozi and actually boona ni ba star abaingi. Kwonka twine classes ishatu. Class ey'okubanza n'ey'omweshongozi atakubaasa. kuyiiya anything. Aine kuza omu studio akashanga nahandiikire ekyeshongoro, akahurira ebi nayeshongora, akabigarukamu then bakamuvoisinga. Second class n'omweshongozi arikubaasa kuyiiya na mutaahi we. Arikwetaaga company to do something. Company. Then the other first class niitwe. Eh, bakagezi munyo. Hati nyowe nimba ntakwetaaga pen, tinkwetaaga paper yaawe, I'm not a writer. I'm a music creator. Yeah. So the moment they give you the beat, you're on it. Ningira nituza kwetaaga kukurata tugyende niiwe omu studio tubanze tukureebe oku oratafutaho eh? I'm always there. This media is our family. I understand. As abantu mbatukwata kubi, abantu mbatukwata ijaga konka we are the way to go. Noikiriza? Nomanya obwire obumwe hariho akantu ku naabaire ningambira abakyari bangye ati noreeba hati nkiiwe haine abantu abu oizire noyambaho, abamwe noba advisinga, abamwe no you know nobaha sente zaawe cash and they are there, they are quiet, eriizooba tihaine owakuteereraho. You know what? They are waiting for that very day ku barabateerera esimu babagira ngu waafa. Nomanya eki barakore? They will buy expensive coffin, they will buy their expensive flowers, they will be like eh, they will celebrate you. So ensi nikwo eri etyo. Do you consider social media criticism? Nti waza nka social media opostingira nka video yawe washangayo comments zitaboniire then ohure ekyakushasha? Kita nyowe ntakuzireeba n'okuzireeba. No, like nkireebeka maybe if I can assume well, tokagiire omu mbeera nk'egyo y'okushanga you've posted something oba someone has posted you then bakateekayo bad comments about you. In case wazirabamu okazishomashoma, do you feel like comment y'omuntu yakukwataho ninga ki? I'm sorry, tinkareebire comment yoona, tinkwigura comment section. You don't? I don't. Oh, mpozi you're a deep thinker. Yeah, you're right not to do that. Tukwenda kuba turi aho ngu kandi Vale Music kandi yanywa katwa abwa social media. Nyowe nigura comments really. Hati hurira nk'eki waruga kungambira. Hariho na comments ezikunyizya. Nantakukimanya hati eshanirize nagwa omu comment erikunyizya nkaza nk'omu profile yawe nkakumanya kandi nkakurondaho tibikabonera. We've had abeshongozi bakufuna mental disorders because of social media. Omuntu ngu because someone apostinje ekishushani kyeye then bamugambaho kubi yerere then yashoma those comments and afuna like mbwenu ahurira kyamukora kubi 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 munonga. So you've not tokagiire omuri egyo embeera tokagireebire. Tinkagireebire kuba tinkwigura comment section. Comment section ningireeba. Hati noreeba apps zangye zoona nka YouTube, Facebook, Twitter, Instagram n'ezindi zoona. Ninzimanya options zaazo ziine eza like, share na biki na biki nk'ebyo. Zimwe ninzikwatamu kwonka comment section tinkugyeha because I don't want to. Oije oranzyeyo kakye tureebe how it will affect you. Wantuma. No, just tureebe how you will react wamara kushangayo nk'akantu kakakukanga. Haza manya tinkukangarana. Really? Really? Tinkukangarana kwonka tinkwenda just because ekyokubanza comments nawe waaba otazigwire ahaiguru noona nozireeba numbers. Number, yeah, yes, yes. Wakakinga akantu ako. Abamwe we are too curious nimba nyenda kumanya bagamba ki okw'omunda. Kashi wagira ngu wiya. So imwe. Not me. Toturimu. Watwejuura. Comment section no wagireebera ahaiguru hariho comments 2K comments. Izo zoona na ideas. Zoona niziba ziri ideas buri omwe nakugambira eki arikuteekateeka. Hati rero nza ahari ezo ideas zoona kweri nkore ekiiha ndeke ekiiha surely. Kare. It's your time. Wagira ngu omu bwire obu kwonka wayebwa ngu n'omu bwire obuhwireho still twazimire. Nakugambiire okatrendinga twakureeba munonga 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 then washaka owa hati ogarukire wa okagamba noshusha ori aha kukora graph. Hati ku warugira aheeru waija omu Uganda data wifi yaabaho wareeba ngu ngwire otakindeeba. Wifi wifi nkagisiga aheeru hati nahika omu Uganda byaba eby'okugura data nashoberwa. You see? Notakindeeba. Kare hati okay nibwo bwire bwawe reka tuku enjoyinge nk'oku ori then otugambire ekintu ky'egaari eki. Egaari egaari z'abantu ninzitiina, abantu mwaba mwine egaari nobugana omuntu nakurubata kwonka oronda n'ahu oratandikira kumukwata wakuburira kandi taine egaari. Um, um, nomanya ngu nyowe ndi deep thinker, ninkunda kuteekateeka munonga. Hati ku okugamba egaari, nyowe nk'omuntu mbanza nfuna ekishushani ky'egaari, a bicycle, before anything else. Yes, hati ndeeba mbwenu ori nk'arikugira ngu omu beshongozi abandi nyowe nintambura n'egaari abandi baine amamotoka abandi baine za aeroplane. You never know nibaasa kuba nakureebera aha kagaari. No, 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 I hate that. I move with my guys, my brothers and sisters. Eh, tinkutambura na bicycle. Kandi in fact nitutambura n'omu motoka. Hariho n'obu tukugyenda omu train, hariho n'obu tukugyendera omu nyonyi. Kwonka nituba turi brothers and sisters. Ti gaari, itwe titwine gaari. So iwe iwe toine gaari bya simanya oriya ni bodyguard oriya you know oriya twamubugana just yatujoininga oriya just ni, ni, ni die hard they are your people like close people. I just have a team. Yes. Yes. Ako nakakyenga nyowe mbe nimanya ngu nomanya ab'omu central abaingi nayine egaari but n'abantu atakubamanya oshanga nibagira egaari ya nanka ekateera ekateera nanka but tibakumanya tibakumanya nawe kenyine bamubuuza noha owatiire omuntu takumumanya. Omu central bo mbe nabagambire mubarugeho. Tikubaasa kubarugaho. Byona ebyabo ebi baaba baine kukora bikahwa. Nanagambire ngu batureebere aha second team haza twena nituza aha first team. Tubareebe. Hati bariya mubanze mubarekye. Bo mubarekye ebi murikureeba bariyo nibakora eby'okurwana kuyomba biki nibyo biine kukora ebindi bikahwayo. Yes. Mbwenu hati tufokasinge ahari imwe nimwe nimwe mwine omupiira. Akakodyo kari omu beshongozi ab'okura omu Western Uganda. Radio akagira ati bago bagura inama mbwenu tu tube nimwe obu twafeeraho. That's true. Nabwe tikiine nshonga. So noositama ahansi okwate akacumu ogira oti reka mpandiike eki ekyeshongoro ninga nooba obyami line ekwija omu mutwe ogira oti reka ngihandiike haije endiijo the following day ninga you sit down you concentrate ofune egiraasi yaawe y'amaizi oguma noohandiika orikunywa atwizi hariya. Ah, ninza omu studio ntakumanya eki nkuza kweshongora. Eh, oyemerera omu studio then words start flowing. I'm talented naturally. I feel you. So tihariho bya writer, tihariho bya nanka yampandiikira, tihariho bya sagaza nanka akanyibira oruyimba nkamuhandiikira yanyima sente, ebyo tibirimu. Shana basharaho kumbeerera nk'okwabo kwa buriijo. Haza we have we have few people abarikubaasa kwehandiikira oruyimba akaza omu studio akahandiika oruyimba they are very few. Musicians bari omu classes ishatu. Twineho abeshongozi, boona n'abeshongozi and actually boona ni ba star abaingi. Kwonka twine classes ishatu. Class ey'okubanza n'ey'omweshongozi atakubaasa kuyiiya anything. Aine kuza omu studio akashanga nahandiikire ekyeshongoro, akahurira ebi nayeshongora, akabigarukamu then bakamuvoicinga. Second class n'omweshongozi arikubaasa kuyiiya na mutaahi we. Arikwetaaga company to do something. Company. Then the other first class niitwe. Eh, bakagezi munyo. Hati nyowe nimba ntakwetaaga pen, tinkwetaaga paper yaawe, I'm not a writer. Eh, I'm a music creator. Yeah. So the moment they give you the beat, you're on it. Ningira nituza kwetaaga kukurata tugyende niiwe omu studio tubanze tukureebe oku oratafutaho eh? I'm always there. This media is our family. I understand. Aza abantu mbatukwata kubi abantu mbatukwata ijaga konka we are the way to go. Noikiriza? Nomanya obwire obumwe hariho akantu ku naabaire ningambira abakyare bangye hati noreeba hati nkiiwe haine abantu abu oizire noyambaho abamwe noba advisinga abamwe no you know nobaha sente zaawe cash and they are there they are quiet eriizooba tihaine owakuteerera you know what they are waiting for that very day ku barabateerera esimu babagira ngu waafa nomanya eki barakore they will buy expensive coffin. They will buy their expensive flowers. They will be like, eh, they will celebrate you. So ensi nikwo eri etyo. Do you, do you consider um, social media criticism nti waaza nka social media opostingire nka video yaawe washangayo comments zitaboneire then ohurira ekyakushaasha? Mm, mm. Kita nyowe ntakuzireeba n'okuzireeba. No like uh, nikireebeka maybe maybe if I can assume well tokagiire omu mbeera nk'egyo ey'okushanga you've posted something oba someone has posted you then bakateekayo bad comments about you in case waz wazirabamu okazishomashoma does do you feel like comment y'omuntu yakukwataho ninga ki? I'm sorry tinkareebire comment yoona tinkwigura comment section. You don't? I don't. Oh, mpozi you're a deep thinker. Yeah, you're right not to do that. Tukwenda kuba turi aho ngu kandi Vale Music kandi yanywa akatwa ahabwa social media. Nyowe nigura comments really hati hurira nk'eki waruga kungambira hariho na na comments ezikunyiizya nantakukimanya hati eshanize naagwa omu comment erikunyiizya nkaza nk'omu profile yaawe nkakumanya kandi nkakurondaho tibikabonera. We've had, we've had uh, abeshongozi bakufuna mental, mental disorders because of social media omuntu ngu because someone apostinga ekishushani kyeye then bamugambaho kubi yerere then yashoma those comments and afuna like mbwenu ahurira kyamukora kubi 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 munonga so you've not tokagiire omuri egyo embeera tokagyereebire. Tinkagireebire kuba tinkwigura comment section. Comment section ningireeba. Hati noreeba apps zangye zoona nka YouTube, Facebook, Twitter, Instagram n'ezindi zoona, ninzimanya options zaazo ziine eza like, share na biki na biki nk'ebyo. Ezimwe ninzikwatamu kwonka comment section tinkugyeha because I don't want to. Oije oranzyeyo kakye tureebe how it will affect you. Wantuma. No, just, just tu, tureebe how you will react wamara kushangayo nk'akantu kakakukanga. Haza manya tinkukangarana. Really? Really? Tinkukangarana kwonka tinkwenda just because eky'okubanza comments na waaba otazigwire ahaiguru noona nozireeba numbers. Number, yeah, yes, yes. Wakakinga akantu ako. Abamwe we are too curious nimba niinyenda kumanya bagamba ki okwo omunda. Kashi wagira ngu we are so imwe not me. Toturimu watwejuura. Comment section nowagireebera ahaiguru hariho comments 2k comments ezo zoona ni ideas. Tuheyo akapera because nyowe tinkuza kuruga aha waaba otakatuhaire nyowe niinyenda akapera actually oyeshongorere nyowe. Tinkwenda noteganisa oyeshongorere nyowe I want to feel that voice. Enshonga za rukundo wazikwata kivubivubi bagyenzi nokora enshobi Abaingi nibatomera akasheshe nomwazyo ngu nibenda ngu bakabagye Kare wakimanya nti biruma kyoka wabikora Obimanyi ebi wakora? Wanjagariza omuriro webare kuba wakungura Wanteka kawerinde My everyday life is complicated Obaga kidagala ky'orunga Kwata eki ekinsika everyday Oh nzikiriza okwenenya Kuba omutima gwange omaze ogutugumbura. Mware naremera owa Vale Music manya owakeshongoro ku yanyeshongora niko kanyiba.